Engathi uyakhala, engathi uyalila, umalambule banosivubelo bamemeza behleze efihlweni, bathi gode khwapheni lukhozi lukandaba olumaphiko abanzi ufufela umahashi belufabase bafufela ugeneze zalwa ungayibuka bongoza ehluhlwe ebozabuyelela bongozakhuphuka ithela iningizimu ebongenkonzo bathi sezibuya sezayithola inyakatho ebongenkonzo wenza nesibhaqa ebozizibili enye sengathi tinozipuku enye sengathi tinomampo wenza namalambule babakasobhuza wenza nethokwane babasobhuza wenza nomgidla babakasobhuza wenza nesigqibelo babakasobhuza amasazi akhawula kumsungu womthola efumbika abathi nodwebo bakhalima khanja babenjengezulu bona belikhalima kwakundidizela sikhaphukhaphu esamanzi omkhuze umkhuze bewela bewukhaphuza mfokamadumela embokhomeni kuze kuse amadumela eseluyelana kanye nemqhele usango lwensimbi yangondikithi elijudabuza benesigobhazana izinto lesandaba imabalazisibe engathabe kuwe engathabe ngonkomo izinto ezinkomo engaziwaveze umgwaqo evala umathimuma holandela bangasafike bathatha inkulumo hlatheleni balele ebokwamlete hlatheleni balele ebokwafakaze hlatheleni balele basipaka baboboza umthombo wemfika bazala bazibona ikhomandela kwalaphambi kwakho bababhizumuntu lapakethwazulu baphuze emhlambi weyintombazane kunje abangazizwa esalwazi onesisisile ebemanqeni indaba ngazizwa ebongetheku kanelalisele ebemzibeni usibasandleleni. Ezabemukayo nabahleze bethi abahleze kunakusolozalana ekumlilo kahamle kamama abasambe sibuke sekweliphesheya lapha abantu bakhona bengangemhlambi beyinyamazane ngoba kabafi ebabugwaza bathi bazifele ebabuluphala indaba ebizwe ngibamalandela bathi nabamalandela izwe limaqequqequ emnimthwalo qonde kwavuma emnimthwalo iqonde kwanyawo mambe mambe izinhla eyosifuna inhlambi yamaduna egokoda ngokubheke ezamaphitha ezotokotoko badla inkomo zakhalana ebozokana bazezombelebele semkanomoya sibamba siyephula silibhubesi umzeli kadinga ebolihawu inganabadala kalibathile sibamba siyephula silibhubesi hlanga lwamakhosi yayilapho insizwa amakhosi namabutho ayo ezoqopha umlando wenakaveze nonyandi mgabadeli uveze kwasimanganyawo ubhombosho omnyama odoce ngentaba emakhelekethe uve emvana lukaphunga benomageba uve emvana lukandaba emabala siyibhathu emthenga nothinta ofaqabala banjengophunga basebulawini banjengovuma bakobangoma ophuzama njengozamo ebandukwela kuwelingozamo ekumtakajama owelingozamo kwasha ebizisiba ebegeza udukuza belinkisimane abebeyigeza bebhekise kithi ebokwazulu anamhla lokhu abaninimbozamo basamangele bangela kumanqondo akwashiya abanye bangela ukwapatha owonkisimane siziba simafivana ebuyadingana izizinto ezinzozo ebosizozibele ezibiza umuntu bathi akashone wazashona angasicoco sakhe obucoco ngimbonile bekumula phakathi ebakwazodlabela ogama semaphisela ngavuma uqambula nkomo kwabalahlekile ngafumjebe ozoshangane ezinye zematigulu ezinye zemkhumbane inkona ethisa nkona obhukise sihlalo uqombesho ngamazi awokuhlalela unomashizela amashiki yakhe umzizima ongamathunzi awezintaba ufipa lindovu enamanxeba umhlophe okhanyukusa ebakwadabuka bangangabazileli bakwamavela abezimela izibhongana usela lintohanje elobaleka ethabathukisa ewethatha babhalela ngawo emankenganeni indlovu lekulala ebonqambayiya esiye zalala ebozathokoza umvuso omnyama owesithatha ovusela abantu ekukuhlatshwa izintufezi kanti umhlaba udingana nta lapha mhlabala unguzinyawo athetha kumhlaba thethe goduka kwathi mhleze goduka aze zibele bamuzinqana aze emfuleni vesi bathi umoya umnandi okunuka inyama uveze ufike bemzila afika ngamudla azifake iloyi ebesiswini vese ukufaka yafa abantu kasalibongo kezasala bajabula kezasala sezibalilela khuluma nani banikazi bomhlaba okwasekukhulunywa nani ngalezi nsuku kwasekukhulunywa nani enasenisemoyeni senisenhlabathini okuhle kakhulu uhlungwana lukandaba uhlungwana lombelebele oluhlunge emanxulumeni kwaze kwasa amanxuluma esebikelana ilembe lekamanye amalembe kokhalipha unodumehlezi kamenzi sishaka sishayeki umntakasenza ngakhona ushaka ngesaba yokuthi ushaka ngokushaka kwabinkosi yasemashobeni uteku lwabafazi bakwanomgabi abebelutekula begeze emlovini bethi ushaka kayibusa bethi kayibankosi kanti kulapeza unethezeka khona umlilo wothathe kamjokana umlilo wothathe osubamhamu oshisa ikhove isezebe baze bekwasha esemabedlana inkomo ekhala emthonjaneni izizwe zonke zizwile ukulila obizwe mthunjwa basolengweni ezomunceneza ekwabakhali okhangele ezantsi ebona amadungelo iinkomo zazihayo ebozamlandela bekwalandela ezamfongozi ezayisengwendiki bengokwamavela ongamenge amabele angakadliwa ongamembisa emasongololo bampheke ngembiza ebipheka amakhosi akwantombazi bavuthisa kakaqengwa bayilandi. Inkomo elandwe kumakhedama kwabasekhakonina, izulu elidume ehlakomuzi ekuqobekeni lidume ethatha isikangu kwangeza amaphela kwadlula umahladwana ezalonguside ebemapheleni kwadlula unqabeni ezalonguside ebemapheleni kwadlula uqepha ezalonguside. Ngicela sonke silungele ukuthi imbube siyamukele ngoba siphakame abahlezi phansi. Basomantshonga bengaqilemana. DJ Elkerethi ne-National Anthem. Bengonyama iqutshwe ngumseleni benogalaza bakalosamo emkhweyantaba bathi yekebumnyama bayo obabuyasabeka ifanele uyocela izulu kunkosi inkulu mngabeli. Sikhaphukhaphu esamanzi omkhuze, umkhuze bewela bewukhaphuza mfoko amajumela embokhomeni kuze kuse amajumela esebuyelana kanye nemkhele usango lwensimbi yangondikithi elijudakuza benozobhazana izilele sandaba yabalalela bambebezayo bengeze ngathi uyakhala engathi uyalila umalangule balozivubelo amaweza behleze efihlweni bathi gode khwapheni lukhozi lukandaba olumaphikabanzi uvusela umahashi belufabase bawufela udeneze zalwa ungayibuka ohoza efihlweni. Base beshiselwa yigazi, bathi hayi, sonqoba kanye asoshawa khona ukuthi ingwema ishongo kanje. Mhlongo, ngizocela umeya waseZululand umbhekele isikhundla lapha emabuthweni ngaphansi kwakho uKhumalo uMntungwa, ngoba uzimisele ukusebenzisana nesihlalo namabutho ukuthi woza naye. Woza magebe vanana, mntwana kwamini, usalelani mntwana kwamini?